Yes. Bueno, promé ku nos kuminsá, nos ta bai hasi un palabra di orashon. Nos ta bai resa. Tata Santu, nos ta yama bo danki pa e atardi aki, Señor, ku nos tin e privilegio di habri bo palabra. Nos sabi ku tin bendishon, sanashon, liberashon. Tur esakinan tin den bo palabra, Señor. Tur lokual ku nos komo ser humano tin mester, nos ta enkontrá bèk den Skritura, i e lesamentu di bo palabra ta trese lus, konosementu i tur otro kosnan ku bo kier, Señor, pa nos por risibí, nos ta haña nan bèk den bo palabra. Guia nos pa medio di bo Spiritu Santu awe, segun ku nos ta pasa den e estudio. Dota nos mente, Señor, ku e sabiduria di shelu, asina, Señor, ku nos por ta komprondé esaki bira testimonionan bibu pa asina e plama e evangelio, e notisia aki, bon notisia aki rònt tur kaminda. Ta nos orashon, Tata, den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Yes. Amèn. Bueno, bueno, e ta bisa, wanneer nos a bin ta studia les shete, kaminda ta bisa e bataya di e mente. Right? Dus, e, e despues e ta hopi importante lokual ku nos a bin ta studia, partinan práktiko ku bo ta haña bo kuné, despues ku bo aseptá Kristu, di mes enemigu su aim ta pa bin bèk pa double check wak si di bèrdat bo ta den e fe. Right? E ke sa ku ok, e hende ki e ta e ta bezig, e sa ke ta bezig kuné, right? El a aseptá Kristu, ta ta serio e ta, ta ta Kos serio e ke men, dus e ta bin bek, ta bin try out wak si ta bola en su lugá ku el a pèrdè bek. Right? Dus ta p'esei mes nos tin ku permanesé den Hesus kontinuamente tur dia di nobo ora ku nos aseptá Kristu. Right? Dus un momento so nos un por relax, laat ons bisa den e e journey spiritual aki. Ta bay cu un texto hoy. Sí. Bo a sali djes un rato for mi mente, el a pasa bay bin den mi mente, sali bek. Pero e ta bay ye bek si, si cu e bole pasa den mi mente. Ok, vamos djis bai un ratu si den Hebreonan. Hebreonan no, Hebreonan no, Galatio. Galationan sinku. Bai Galationan sinku un ratu. Bai wak e Skritura ta bisa nos e bataya di e mente. E bataya di e mente. Mi sa si tur hende ke les'é pa mi, Galationan sinku, dieseis i diesshete. Lichaam. Sí, rustig aan. Tranquilo. Galationan 5, 16 i 17. Yes, un ruman ku ke lese. Mama tene, so mama su mai ta abri. Lesi pa. Ku la keda abri. Si no mi ta lese. 5, 16 te ku 17. Sí. Ma si boso ta morde, morde i ta devorá otro, mira No, ku bo. Galatios 5, esei otro otro kaminda. Galatio mi ta studia. Kapítulo 5? Sí. Versíkulo. Ta klopt. No, le decía todo mi bate ke ta bisa. Ma si boso ta morde i ta devorá otro, mira pa boso no wòrdu destruí un dor di otro. Tambe di mi ta bisa otro kos aki, Galatios 5. Ki bladzijde? Sí, e ta ta Galatios 5, 16, 17. Sí. Ah, mi a bisa 15, sorry, sí. Ah, ya. Ma mi ta bisa, kana segun e Spiritu i boso lo no kumpli ku e deseonan di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseo kontra e Spiritu i e Spiritu kontra e karni, pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Ok. Te nos ta mira e e asunto aki, eh? Aki men tin un bataya, e, nan bisa e spiritu kontra e karni, of e karni kontra e spiritu. Esei ta un bataya. E karni ta representá tambe e deseonan pekaminoso, nos deseonan mes. ku ta bringa eigenlijk kontra e guiansa di e Spiritu. Spiritu Santu semper, na momento ku nos ta bai hasi algu ku no ta di akuerdo ku e boluntat di Dios, e ta alerta bo. Right? E ta alerta bo, no, e koki no, no hasié, e koki ta piká òf no, e koki ta hiba na piká. E ta bisa bo. Right, ta spierta bo, pero no subi bes ta kibra e nos ta laat nos bisa, bo sa manera ora bo alarma di telefon ring of wekker, nos ta primi snooze, nos ta snooze e, e ta bole bin bek despues un sinku minuut ne atrobe por ta, e ta bole ring, nos ta bole snooze sigui drumi, right, pero asina hopi be Spiritu Santu ta ring. Nos ta, nos ta mand'é keda ketu. Nos ta sigui den nos kos. Juli mand'é keda ketu. Pero e no ta kumbiní. E ta mihó nos tende fo'i di un prinsipio, nos ta skapa hopi doló, hopi elènde, tin bes bo tin ku bai hasi yen kopa drecha ku bèk i e daño ku ya la hasi. Dus E ta bisa yori e bataya ta real den nos mente, Samuel, Samuel, despues. E bataya ta den e mente, anto asina nos ta komprondé ku e kos ta real, e kos ta fuerte. Ok, dus ku esaki den mente, nos tin ku komprondé ku di bèrdat e entrega mester tei na Kristu Hesus kompletamente, pasobra e koki nos no por di nos mes. Nos no por e lucha aki di nos mes, e ta un kos hopi fuerte den nos mente. Ate koe lei wak Santiago kuater. Nos bai den Santiago kuater. Ta dos e ta no. Samuel, Samuel. God is bezig. God is bezig. Santiago. Busca un rato bai na dje. Achi ta pega tambe aki. Santiago 4, 7. Ok, sí. Santiago 7 Leses. te ku 9. Sa si un hende ke lese? P'esei, someté boso na Dios, resistí diabel i e lo hui for di boso. Hala serka Dios i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadornan, i purifiká boso kurason. Boso di kurason dòbel, sea afligí i lamentá i yora. Laga boso harimentu kambia den yoramentu i boso goso den tristesa. Oké, Esei ta bisa klaramente, someté boso na Dios. Úniko forma, eh? So e bataya den nos mente ta hopi fuerte, anto outomátis nos lo skohe nèt e kontrali di Dios. Pero e ta bisa p'esei, e ta bisa someté bos. E sometementu mes, Señor, ta difícil, eh. Entonces e ta bringa kontra nos deseo. Ta nos deseo ta e, e, wak, ora bon, e enemigo ta tenta nos riba nos deseo. Koke sa ku bo ta gusta, e koke sa ku mi ta gusta, ta ei e tentashon ta sinta. E no ta sinta niun otro kaminda. P'esei bo ta wak kada ken ta wòrdu tentá otro. Pone, hende su tentashon no ta mes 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 kos. Pasobra kada ken tin diferente gusto, diferente kosnan ku e ta e ta gusta, etcetera. Dus Dios, e diabel ta wak kaminda bo ta vulnerabel. Nos ta wak Santiago unu. Ta bai unu, versíkulo diestres. te ku diesinku. Santiago unu, diestres te ku diesinku. Sí. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i E mes no ta tenta ningun hende. Ma kada un ku ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsebí, e ta duna lus na piká. I ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. Ok. Tremendo. Yo mira e pasonan, eh? Dus nos, laat bisa así, nos tin e naturalesa malu aki, e naturalesa ku tin e neiging pa hiba na skohe pa piká, right? Anto, ta p'esei mes e obedensia na Dios, e sometementu na Dios, den e forma ei ora nos someté, e ta bai yuda nos resistí enemigu. So nos mes no por resistí diabel, right? Pero nos por someté así na Dios. Anto nos sumishon na Dios ta hasi ku den e forma ei nos ta resistí enemigu. Ok, pasobra ora mi ta tende na Dios en bes di tende na e bos dje enemigu. Anto e ta bisa bo ku ni no laga niun hende bisa ku ta Dios, ku men Dios no ta tenta niun hende, pero e ta bisa bo, versíkulo dieskuater, ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Bo a ke? Dor di nos mes pashon, e kos ku nos mes ta gusta, einan esei ta nos plek vulnerabel. Right? Anto riba e kos vulnerabel ku enemigu por hasi nos peka, ta ei e ta bai tenta nos. Por ehèmpel, si ta suku blanku ta bo kos, anto e ora e ta tenta bo riba e suku blanku. Right? Anto e ora ei abo bo ku gusta suku blanku, ta bisa, oh, bo e bèrdat dushi, bo. Ta bisa, ok, na laat mi kue p'e biaha so. Bo kue suku blanku p'e biaha so, anto e ora bo a duna lus na piká. Pero, e enemigu por a tenta bo ku e suku blanku, anto abo por a bisa, e e suku blanku ta dushi si, bo sa, pero Señor a bisa mi no kome eso, ta malu pa mi salú. Anto e ora ei, Señor, mi tin gana di kome, pero abo yuda mi. Right? Dus bo ta someté na Cristo, someté e, e, e deseo ku a lanta den boi na Jesus i e awor ta bai duna bo e forsa pa bo bisa no na tentashon. Tuma e ora e no a bira un piká. Right? El a bira un piká ora ku mi someté na e bos dje enemigu ah, ku ta bai, laat nos bisa ku ta bai hiba bo uiteindelijk na kue e suku. Dus bo no ta sali kue e suku, bo ta sali kontemplá e suku, deseá e suku i bisa mi ke e suku, anto kaba bo man ta bai kue e suku. P'esei Hesus a bisa ke piká ta kuminsá na unda? Den e mente. No ta no ta n'e akto, sino den e mente. So e loke tin den e mente ta bai hiba na e akto. Ta p'esei fe den e mente nos mester tuma desishon na someté na Kristu. E ta fásil? No, pasobra nos deseo, nos karni, ke juist loke ta malu. Pero Hesus a bini awor dunando nos e forsa pa skohe loke ta korekto, loke ta hustu, loke ta hustisia, loke ta bon i berdadero. Ok? Anto esei ta e henter asuntu. Nos eigenlijk, si nos someté, nos no ta bai kai den niun tentashon dje enemigu. Es una heavy, no? Pero einan nos ta mira unda nos nos swakheid ta, falta di sumishon. Right? Kua kalke be ku mi ku bo peka, un ta paso Hesus no tin poder, ta paso ami no a someté na Cristo. Mir'é? Anto wak. Manera teksto riba pantaya ta bisa, Filipense kuater ocho, mi nos mira riba screen, e ta bisa finalmente rumannan tur loke ta berdadero, no ta por nada, e ta bisa, Pablo ta bisa esaki, e ta bisa tur loke ta honrabel, tur loke ta hustu, tur loke ta puru, tur loke ta bunita, tur loke ta di bon fama, si tin algun birtud i si tin algu digno di alabansa, laga esakinan Okupá boso mente. Dikon? Pregunta. Dikon Pablo ta bisa esei? Basá riba loke nos a kue, Santiago kuater, Santiago unu, Hebre, Galationan sinku. Basá riba e tres pidanan ei, dikon esakinan ta importante? Ku Pablo ta bisa aki. Hm? Kon ruman ta kere importante pa kontemplá e kosnan aki? Sí, tin hende. Ora e bo mente ta yena ku kosnan bon. Mhm. Sigur, sigur. Ku ta puro i no kosnan impuro. Juist, juist, juist. Nos si tin kosnan puro den e mente, bo ta bai aktua basá riba e kosnan ku tin paden. A mir'é, dus e kosnan puru bo ta bai aktua riba dje. Si ta bira mas fásil, e ta un helping hand pa nos por skohe mas fásilmente loke ta korekto, pasobra ta ko puru tin den. Right? Ko puru, ke men ko bo mente ta yená ku alabansa, tèks di Beibel, kome ku ei? Promesanan den Skritura. Dus ora ku prueba bin, Versíkulo ta bini na bo mente, kantika ta bini na bo mente, en bes di duda, en bes di deskonfiá, en bes di murmurá. A mira, en bes di buska bo mes kaminda, e Palabra di Dios ta bini na bo mente. P'esei David ta bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason, den mi mente, pa mi no peka kontra bo. Dus el a, el a, laga mi bisa, el a memorisá e Palabra di Dios, right, hasié parti di dje, ok, anto eur ei ora ku piká òf ta lur, òf mihó bisa ora tentashon, pasobra ta piká ainda, ora tentashon bini, e sa kon a bai serka Kristu sali viktorioso, sin ke e kuminsá bira piká, sin ke mester kometé e piká. Mire, dus nos punta wa Dios no ke pa nos kai den piká, te pa nos pidi pordon. Si bo a kai, ok, misericordia, pordon. Pero no ta e idea pa nos kai den e piká pa despues bai pidi pordon. Nos a komprende? No ta no ta e idea. Right? Ok. So awo, den tur esei, um, wanneer nos ta bin ta toka, nos a touch bia besa un punta, cual ta ta e parti aki, Marcos 9:22, Hebreo 3:19, también nos a papia di incredulidad, duda, Ok, anto ku tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Dus un di e kosnan ku enemigu ta hasi ta pa nos no haña viktoria, si pa nos no vense su tentashonnan, e tin ku hinka duda den nos mente. Mira kon astuto e asuntu ta. Laga bo duda den Dios su poder pa salba bo, pa libra bo. Ok, laga nos skohe un teksto, Promé Korintio. E no ta riba pantaya, pero nos tin así den nos Bijbel, Promé Corintio, capítulo 10, mirando aquí, y versículo 13. Promé Corintio 10, versículo 13. Sí, tin ruman ku tin e? Mi ta lesa. Sí. Ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bin riba boso, i Dios ta fiel, kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe pa boso por soportá. Amen. Amen. Esei ta un promesa, eh? Un promesa ku nos no tin ku kai òf no di kai den e tentashon ku ta bai hiba nos na piká. Right? Dus wanneer no di kai den dje. Right? Tin, se tin hende ta bisa, ai no, mi ta débil, mi ta swak, mi ta. Ok, nos por ta swak, bèrdat. Pero Dios ta fuerte. Right? Ke men di e no ta un excuse pa ami bisa si mi ta swak p'esei m'a kai. No, mi ta kier a kai. Pasobra tin poder den Hesus. Nos a mir'é? Hesus no bisa bo ku ta abo di vense. E ta bai bisa bo te men bo so ta bai vense di bo, di bo propio poder. Pero ta e den bo, e den nos ta bai hasi e kos posibel. Humano divino. Anto e ta bisa, manera um, resa hoy, ku Dios no ta permití pa nos por wòrdu tentá mas ku nos por soportá. Ke men, wak, e enemigu, si e bin un tentashon, Dios ta permitié, right? Dios, Dios ta permitié ke por a bin ke tentashon, pero Dios sa ku bo por vense tentashon. A mir'é, sino Dios lo no permití enemigu bin kuné. Dus, si tentashon bin serka mi, mi tin ku sabi ku ta un kos ku mi por vense ta, den nòmber di Hesus. Anto si tin un tentashon mas fuerte ku ami lo no por deal kuné, ki Dios ta hasi? E no ta permití esei bin. También Dios ta hustu, eh? Dios ta fiel, e ta misericordioso. E no ta laga su yunan kai den tentashon, sino ta proveé semper un salida. Keren si mi kai, ta pasobra mi no a skohe pa mi, pa mi sali. Poko, eh? Dios a buta un porta i nan abrí, pero tambe mi a skohe pa keda den. Dus e kulpa no ta riba Dios, sino riba nos mes. Eigenlijk, ma diabel sowieso tin un parti, pero eigenlijk e kulpabel mes mes ta mi, si mi peka. Pasobra diabel por a tenta mi, pero e no a pusha mi pa mi peka. Esei ta un tentashon. Diabel no ta buta niun hende peka, ta tenta hende pa hende kai den piká. Si, si. Pero e skoho ta ami ta siña. Bai sigui Hesus of bai sigui enemigu? Bai sigui Hesus of bai sigui enemigu? Ta ami ta skohe. Ta nos ta skohe. Anto e ta bisa, Kende lo no permití boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, mas huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe. Mir'é, tentashon, salida tin nan. Exit tentashon, pa boso por soportá. Mira, Dios, Dios ta tene na kuenta ku ei e hende ki e por soportá. Si un prueba bin, Señor yuda mi resistí, yuda mi vense. Bo no tin ora di kai. Awor mira kon fuerte nos boluntat ta, no rumannan? Nos boluntat, nos, nos e karni. Pa hasi malu òf pa hasi un kos kontra lei di Dios ta hopi fásil. So nos me gusta no. Ok. Bueno, nos ke ta bisa Filipenses kuater djes tres, Tur kos mi por den Kristu kende ta duna mi fortalesa. Teksto konosí pa un i tur. Tur kos nos por den Cristo ke ta duna fortalesa. Ok, kiko mas? Nos wak riba pantaya akinan. Ok, esei ta Juan diesun 40. Mi bisa bo si bo kere lo bo mira e gloria di Dios. Ya bo sa tambe nos a lesa esaki. Ku malesa mayoria beta kuminsá den e mente. Ok, nos a papia di esei kaba. Miles ta muriendo rònt mundu, rònt di nos ku por bira bon si nan ke, pero nan imaginashonnan ta tene nan. Ok, dus laat mi pone asin ki nos imaginashonnan ta hopi fuerte no rumannan? Hopi fuerte ku aki ta. Bo come anto pa enemigo ta usa musica, pelicula, mi no sa si ya mi ta kere hopi di nos ta experiencia. Anto un bia mi tabata sinta wak un parti anto nan ta bisa con cada cos den un pelicula por ehempel ta. Nan bisa sinti, nan ta gewoon, nan ta kohe un camera graba un kos. Kada un detayes ku nan ta usa den un pelicula tin un motibu, ke men koló, musika, tur e konan ta hunga wega den un den un pelicula, dus pa nan krea un efekto. Anto nos no sinta wak un pelíkula tin be hasta nos wowo ta yena ku awa. Nos emoshon, nos kurason ta bati. Nos a sinti e tòg? Sigur. Sí. Awor e kos, ku ora bon e kos no ta un kos real e ta, eh. Un komedia e ta eigenlijk. Pero kon e komedia ei ta buta nos sinti asini? Esou a mira e ke men di e mente ta hopi wak, enemigu sa kon drenta den dje dor di e kon aki, eh. Kon hasi nos sinti bon, malu, tristu, namorá, tur e kosnan, e emoshonnan ei, e sa kon manipulá nan. Ta p'esei mes Hesus a bisa pa nos por keda den dje. Right? So e enemigu no ta hasi wega ku nos. Bèrdat manera Beibel ta bisa el a bin pa hòrta, mata, destruí. Wak, e partinan aki ta hopi importante. Pasobra komo kristian nos ke òf ya, hopi bes nos ke apseptá Kristu, anto nos ke kana den e bon kaminda di kual ta bon, pero dor di falta di e informashonnan aki, nos ta bai mira ku kristianismo ta bira kasi imposibel pa biba. Pero hopi bes ta e kos chikitunan aki, ku ta juist importante ku nos no sa e dje, ta p'esei nos no ta vense. Anto ta bisa, si e pensamentu ta robes, si e sintimentunan lo ta robes i e pensamentu i sintimentunan kombiná ta forma e karakter moral. Ke men ok, pa mi karakter moral, karakter komo un kristian despues di apseptá Kristu, nase di nobo, anto si mi ke desaroyá karakter di Hesus, mi mester tin pensamentunan korekto, sintimentunan korekto. Pasobra nan dos kombiná ta forma mi karakter. Right? Hopi importante. Ok, ken ke lese? Ah, no sé si bia pasá kaba. Aki tambe nos a lesa. Mi sigui bai. Ya. Dan nos papia di esaki. Kuné nos ta bai kana awe. Ku nos por sí. Ok. Dus, ok, ora nos ta den un prueba, den un crisis, ki nos mester papia? No ne di un prueba, un crisis, un ko. Hmm? Ki nos mester papia? Nos mester papia fe. Hmm? Mas fe lo bo tin. Dus ora bo papia fe, mas fe lo bo tin. Ke men di otro palabra, si bo ta den un lucha, mi rumannan, bo sa, bo bo acepta Cristo, etcetera, bo ta den un lucha, Bo no mester keda den e mente, bo sa manera, oh, bo mi ta kiko, oh, mi ta esaki, e e m'a kai, e e m'a bo sa? Keda keha den e kondishon, bo tin un papia fe, bisa no, mi no m'a kai si, pero mi no ta keda abou, mi ta lanta bèk. Dus e e e e fe ei nos mester papia, nos mester kere. Ku Hesus ta bibu, su palabra ta bibu, su palabra ta bida, e ta hasi e kos bèrdè ku el a bisa. Su promesanan ta real. Dor ta bisa, Mas bo keda riba deskurashamentu, papia ku otronan tokante bo pruebanan i engrandesé riba nan pa enlistá e simpatia ku bo ta anhelá, mas deskurashamentu i prueba lo bo tin dikon yora pa loke bo no por evitá. A mir'é? Dus mas nos papia di nos frakasonan, mas nos ta keda frakasá. Si mir'é? En ki nos tin ku papia awe? Nos tin ku papia desde djawe, so nos tur ke Nos vense. fe den Cristo Jesus. Yes, positivo, papia positivo. Right? Ok, ma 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 perde mi kas, pero Dios ta bai yuda mi ku un kas. Ok, ma perde mi trabou, pero Señor ta bai yuda mi ku un trabou. Dios ta bon, mi no ta keda sin trabou, un voorbeeld, eh. Dus, whatever ta bo situashon, papia fe. Anto mas fe lo bo haña tambe. Enkurashá bo mes den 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 Señor. Ok? Dus kon bo por para den tempu di krísis? Nos sabi ku e marka dje bestia, nos ta bai studi'é tambe den un dje lèsnan mas den futuro, e marka dje bestia, ok, kon nos por bai para den e tempu ei? Ok, mi splik'é den kòrtiku, mes e marka dje bestia, nos ta mirando Revelashon 13, ku ta papia eigenlijk di dos bestia, un bestia ta para pa un reino, ok, un reino semper tin un rei, un presidente òf un hende na kabes, dus e dos podernan aki ta bai uni huntu ku sobrá parti di mundu pa asina ei enforsá un un nan bisa un lei universal ku eigenlijk no ta manera e lei di Dios, anto nan ta bai enforsá esaki riba hende. Anto nan ta marele na e echo ku bo no por kumpra, bo no por bende, ku esepshon ku bo ta den e sistema òf parti dje parti dje sistema ei. Right? Dus e tempu ei, pa mi splik'é den kòrtiku, e tempu ei ta riba nos. Sí, e tempu ei ta riba nos. Pero nos mester un fe pa pasa dor di dje. So no ta wega e tempu ku ta spera nos aki. Enton p'esei ta importante esaki awe. Anto ta bisa den Jeremias 12, 5, Si bo kore huntu ku hende na pia i eseinan laga bo morto kansá, anto kon bo por kompetí ku kabai? Si asta den un tera di pas bo kai, kon lo bo hasi den un mondi será di Jordan? Bo a mir'é? Ke bense awor ki mes hende na pia ta laga nos lenga afó, ki ta para ku nos bai kompetí ku esnan riba kabai? Hende bai. Right? Dus e ta usa nos fe awor ki e training den nos mente mester kuminsá, nos mester keda tene fe, konfia ke e tempu difísil ta bai bini riba kada un di nos ku ta kere. Oke, ken ke les'é? Den e buki aki, hopi interesante. Ken ke les'é? Simia di. Simia, sí? Sí. Simia di duda, un kosecha di inkredulidat. Laga nos tene kuidou na nos palabranan. Laga nos papia fe, i nos lo tin fe. Nunka duna lugá na un pensamentu di desanimashon. Den e den e obra di Dios. Nunka pronunsiá un palabra di duda. E ta manera simia sembrá den kurason di tantu oradó komo oyentenan, pa produsí un kosecha di desanimashon i inkredulidat. Juist. E mende ki nos tin tene kidou kuné nos palabranan. Hopi importante, nan bisa bo palabra ta bal hopi, palabra ta hasi hopi. Ma bo sa, eh, ke men palabranan ta kòrta, palabranan ta animá, palabranan ta desanimá, palabra ta mata, palabra duna bida, duna speransa. Anto men ku bo ta sak'é, mesun koe bo bin bèk, i mesun koe ku bo no sak'é, pero ta den bo mente, e e e tur e koe ta forma, eh. Karakter, aktitut, reakshonnan. Dus palabra di fe mester tin den nos mente konstant, no laga lugá pa duda. Ok, lanos wak un mas. E ta bisa, Bai den bo kelder i bo por mira, ey sorry, bai den bo kelder i bo por papia di skuridat i bisa, Mi no por mira, mi no por mira. Pero subi den e kamber ariba, kaminda e lus ta bria, i bo no mester ta den skuridat. Bin kaminda Kristu ta i lo bo tin lus. Papia inkredulidat i lo bo tin inkredulidat. Ma papia ku fe i lo bo tin fe. Di akuerdo ku e simia sembrá lo ta e kosecha. Nos mira esi? Papia fe. E kos hopi importante, pero me koki den nos bida kristian hopi be nos ta keha. Mi por, ai mi a kai, mi ta swak, Dios sa kiko to no bolbe. Sí, nos keda bèrdat den e basement, den e kèlder, ta idea nos ta keda. Nos ta mira, ta idea nos ta keda. Ok, ken ke lesa esaki? Hopi importante. Laga bo orashon ta, Señor, mi ta presentá mi petishon na bo. Mi ta pone mi konfiansa den bo i mi ta pidi pa e bendishon ku abo ta mira lo ta pa mi utilidat presente i futuro i mi bon eterno. Ora bo lanta for di bo rudia, kere. Ora e enemigu bini ku su skuridat, lanta fe i papia fe i lo bo haña ku bo a kanta i papia bo mes den e lus. Amen. Ok. Ma mira ei dus, ora bo ta hasi orashon, Señor, mi ta pone mi konfiansa den bo. Ma mira ei, su enemigu ta bin ku su skuridat, pero bo mester kanta e fe, papia e fe. Ok, anto ora bo ta haña, ha, ku bo a kanta i papia fe, papia bo mes den lus. Obviamente loke nos ta kere, ta esei ta sosodé ku nos. Mene Hesus a bisa ku sosodé loke bo ta kere, òf ku bo fe a salba bo, bo fe a sana bo. Right? Duda ta loke enemigo ke pone den nos. Entonces esaki semper ta algo masha bunita mes den e parti aki ke mi ta bisa kantika ta un arma ku semper nos por usa kontra desanimashon. Segun ku nos ta habri e kurason asina pa e lus di solo di e presensia di e Salbador, nos tin salú i su bendishon. Pasobra Dios tin tur kos den su man al final ta Dios ta disidí tur kos. Right? Anto kantika ta un arma. Kanto, kantika, bo, ya, tin bes nos ta pensa ta simplemente un kos ku bo ta subi YouTube, pone un kantika toka, òf Spotify, òf kasèt, CD, loke nos tin. Pero kantika ta poderoso. Afuera bo mes ta kant'é, so bo ta kòrda e letranan. Kantika ta poderoso. E ta un arma kontra deskurashamentu. Ora bo ta deskurashá ta. Right? Nos hopi, nos tin hopi tools awe pa nos por usa. Hopi tools nos tin, nos haña awe pa hinka den práktika. pa nos por tin un bida eksitoso kristian. Right? E ta bisa, si, dus eigenlijk p'esei laat nos bisa musikanan di mundu eigenlijk no por, nos eigenlijk nos no mester skucha nan. Dikon? Pasobra nan no por yuda nos. Por ehèmpel, laatste mi ta wak riba den a sali un notisia ei di un rapper ku nan tin ku ya e ta será awor aki na Kòrsou, pasobra nan ta bisa el a pasa lòs bala nèt riba kas di un hende. Anto finalmente wes a bis'é okey pero Si el a bisa wes no te. E di bosan tin prueba, bosan ta tin un camera, algo, nan no por mustra cu te a pasa tira. Bo comprende? Anto e un di e wes a bay wak, e di ke wes un rapper mi ta, anto riba rap mi ta gana mi sèn, anto asina mi ta cria mi, cria mi mama. Anto e wes a bay wak su videonan, wes a haci un pregunta, e wes di wak. Ok, m'a tuma nota den kasi tur bo kantikanan ku bo a saka, tur tin arma ku ko. Eto e bes di kuné e armanan ei ta di bèrdat nan ta òf kon? E di no, ta fake nan ta, ta AI, ku kiko kiko. Ok, dus di otro palabra bo wak, bo bibia e musikanan ei, ku ki e por yuda? Right? Nos a papia di rap ke kone, pero tin otro músika gewoon tambe ku ta kai den e mesun kategoria tòg al final. Dus nan no por yuda, pero músikanan ku ta inspirá fe, manera salmonan, músikanan basá riba skritura, ta enkurashá nos den e hornada aki. I no un kos ku ta juist traha kontrali pa nos destrukshon i inspirá mal pensamentunan den nos mente. Dus un kantika, por ehèmpel, di e rapper ei, ta kon malu so ta inspirá den bo mente. Right? E ta e di asin, ya, e sa ku su muziknan ta violento, pero ya, ta kesei e ta traha su sèn. Bo komprendé? Dus, pa bo mira kon e mundu ta pensa, eh. Awe Dios ta mustra nos algu otro. Ok, ken ke esei? Hopi importante. Henter e kurason mester wòrdu entregá na Dios, sino e kambio nunka por wòrdu hasí den nos dor ku kua nos mester wòrdu restourá na Su semehansa. Pa naturalisá nos ta ahelá for di Dios. Spiritu Santu ta deskribí nos kondishon den palabranan manera esakinan, Morto den transgresionnan i pikánan, henter e kabes ta malu i henter e kurason ta desmayá, no tin sano den dje. Nos ta ser tené duru den e trampa di Satanas, kapturá komo prezu p'e su na su boluntat. Efesionan dos, unu, Isaías unu, sinku i seis, dos, Timoteo dos, bintiseis. Dios ta deseá di kura nos, di hasi nos liber. Pero komo ku esaki ta rekerí un transformashon kompleto, un renobashon di henter nos naturalesa, nos mester entregá nos mes kompletamente na dje. Amèn. Yes. Asina mes. Ya, pa nos haña e renobashon, nos ta bisa ariba, e, e, e ta bisa, si no e kambio nunka por wòrdu hasi den nos. Dor di kua nos mester wòrdu restorá. Ke men ta entrega te kos. Hinter e kurason mester wòrdu entregá na Dios. Right? Anto, ya, Dios yuda nos ke parti aki, so ma e tin be nos ta duna Dios maske ta un pida dje kurason, pero un pida ta keda pa nos. Nos ta duna Dios un pida ku Dios no por hasi nada ke pidi, so e otro sobrá pida enemigu ta drenta tòg. E ke henter e kurason, henter e mente, henter nos pensamentunan, nos deseonan, e koe e ke pa nos entregá. Asina mes. E ta bisa, e guera kontra bo mes ta e bataya di mas grandi ku a yega di wòrdu bringá. Entre e entrega di bo mes, entrega tur kos na e boluntat di Dios ta rekerí un lucha, bèrdat. Pero e alma mester someté na Dios promé e por wòrdu renobá den santidat. Ki nos ta pensa di e parti aki? Easy? No. Dios di bisa, Señor, di kon nos no ke entregá bo nos kurason to? Parece. Nos ta na bo si pida pida, un pida chikí un pida. Semper nos ke reservá un parti pa nos mes. Right? Pero nos ke krese. Right? Nos ke krese komo kristian, nos ke bira manera Job, nos ke ta manera Enoch, nos ke ta manera Noe, nos ke, ah, nos ke ta manera Juan Bautista den desierto. Pero e gai no a entregá nan bida. Mire, Enoch a entreg'é te ku Dios a tum'é. Ke Enoch, ke men nos bisa entrega, e no ta kina un wartal, eh. E ta un bèrdat. Ta un kos ku por tuma lugá e ta, pero Dios sa ke ta un lucha. E hóben riku den Mateo diesnuebe binse ku Señor, Señor, mi ki mi falta pa haña bida eterno? Mi ke ko'i? E deseo di dje ta bon, e gana di tin bida eterno ta bon, el a yega si ke hende korekto ku ta Hesus, el a haña e kontesta korekto, el a wara e mandamentunan te manera ta por, dus e ta ta den e right way, e right mood, e ta ke. Pero, ora ku Hesus a bis'é p'e entregá henter e kurason ei, esta nèt e kos ku ta falta p'e bira 100%, el a bira bai laga Hesus. Kuantu bes awe nos ta bira bai laga Hesus? Pa Hesus bisa nos, Entregá bo kurason. En realidat, mi ruman, realidat di realidatnan, mira nos tur ta. The whole heart. Bisa Señor, un por a bisa ta 45% so. Whole heart. Ke ta bisa nos den Proverbio? Warda bo kurason riba tur kos, bo mente, riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Yes, mi rumannan, nos a keda akinan Steps to Christ, e gera kontra bo mes ta e bataya di mas grandi ku hamas a wòrdu bringa. Mi bo ta haña gana di dal abou yora ora bo lesa kon aki. Aruba, no? Dice Señor. P'esei menos tin someté kada un ko, eh? Kada un ko, kada un ko, kada un ko pa nos yega na e totalidat. Un stap e ta, eh? Stap één, stap twee, stap drie, stap vier. Pero kada un stap entregá un ko chikí, ta bira mas fásil pa nos. So ora bo yega henter un bagashe serka Hesus, bo no por entregá koe. Nos tiki tiki along the way nos entregá esaki, entregá esaya. Segun nos ta kana ku Cristo, eh. Entregá, anto ora bo yega bo sa ku ta un pida kos chikí, ma bo falta di entregá bo ta kla. E ta kuminsá na konan chikí. Alright. Ok, ta abri pa pregunta, observashon. Sa ken tin pregunta, ken tin observashon. Steven, mi no tin pregunta, pero mi tabata kier a bisa ku e ta bèrdat tambe pasobra ku tin momentunan mas tantu ora ku bo ta den orashon, anto lágrima ta toka na bo, ke men di bo ta haña bo ta yora, asta si bo ta kanta kantika di Dios e ta toka bo kurason ku e ta laga bo yora no, pero bo sa ku tin amor, e amor ku bo ta anhelá di Dios. Of e, e, e ta algu ku e ta, komo ta bisa? Ku bo no por duna e di splikashon p'e. E ta algu hopi grandi parti paden di bo ta sosodé na e momento ei. Asina mes. Sí, sí, bo ta pasa den dje bèrdat bo ta ora e palabra ya ami ta ami tambe tin ora mi lesa palabra di Dios tin ora mi mi wowo tambe ta yena ku awa ora mi mira e amor di Dios eh studia su palabra mi ta mira kon Hesus a hasi tal kos kon el a papia kon el a aktua kon kimen su palabranan ta ku outoridatnan su palabranan ta ta toka. Right, anto, ta p'esei Bijbel ta bisa nos, nos a tin un maestro mas grandi ku hamas mundo a yega a konosé ku ta Cristo. Manera no ta tin un hende manera Hesus. Hesus ta úniko den su sorto, anto den su forma di papia bo ta bisa no, e hòmber aki, bo ta bisa e hendenan no por a mira ku e hòmber aki ta Cristo. Tin hende si a rekonosé souiso, pero e gran mayoria no. Nan por a mira ku tin algu den e hòmber aki ku ta diferente. Nan a mir'é, pero nan no a apsept'é, nan no a rekonosé. Lo manera, pero tin hende danki Dios si a rekonosé. I awe nos tin ku rekonosé i aktua. Fe i akshon. Ku Dios yuda nos, mi rumannan. Si tin otro hende. Observashon òf pregunta? No? Pa mi tur kos ta hopi bon spliká. Danki. Sí, amen. Ok, mi kere ta duidelijk. Otro siman ku Dios su poder, nos ta sigui les ocho. Right? Nos asina ta stay tuned. Ku nos por studia mas kiko kiko ta pasa despues di e nansementu di nobo. Yes. Sí, Ruan? sí, sí, sí. Nos a Sí. keda pensativo. Sí. Bo ta keda pensa, sí. Sí. Vooral e parti aki kaminda tin e guera kontra bo mes. Bo ta mira bèrdat ku ta ègt un guera kontra di bo mes. Bo, Sí. bo spiritu ta willing, pero bo karni ta débil, manera e palabra di Dios ta bisa. Sí. Ami, ami ta bay traha un tiki mas riba e papia fe. Ke ben, ora bo ta den un situacion, no yora, no lamenta, pero papia fe. E, e, esei a val op pa ami awor, awe di e les. Juist. No, i bon, hopi importante. Amen. Permití mi djis un ratu, warda mi djis un ratu, ruman. Ai, djis wak e. Hello? Ah, oké. Sí. Oké. Sí, mi ruman, papia fe. Sí. Sí. Juist, juist, juist. E ta bon. Awe toevallig mi ku mi mama tabata papia di kos so, ma den un momento m'a bisa, mama ku ki ta kansa mi. E di ku mi gradisí Dios. Mi di Amen. bèrdat, e palabra di Dios ta bisa, den tur okashon gradisí pasobra esei ta e boluntat di Dios. Yes. Echt waar. Anto Sí. pa bo trese a hoor ik tambe gelijk mijn bevestiging van gradisimentu. Di nos tin keda gradisí Dios den tur situashon. Pa nada no ta pasa. Maar Clary sin sin Dios ta sa ku ta bai bin. Kon manera anto tin bes si si bo wak riba bo riba bo situashon komo algu pará stand alone riba su kurpa, anto e ora ei e ta bai bira vervelend. So bo no bo ta bisa wèl dikon e koi ta asina. Bo kon manera dikon e ta asina, dikon e kos tin ku pasa ku mi òf pasobra e situashon ta manera bo so den bo situashon. Bo kon manera? Anto pero ora bo wak ku e ta mas ayá di djis bo so, anto e ora ta bira un otro kos, pasobra e ora ta bai bira un bendishon. Bo kon manera? Dus wak, mi ta kohe un ehèmpel, wak djasabra ei mi a bai refugio, mester bai prediká einan. Anto, ya, ora mi ta yuda nan harma e ekiponan ke kon nan e beamer, computer, mic. Dus mi a bai fe trempan pa mi hasié. Anto ora mi ta bezig einan ta tin un brother di misa, e di ku mi hombo, ora mi wak, e di ku mi sin kada bes ora mi wak mi ta kòrda. Anto e ta konta mi ku e ta tin, e tin reuma. E di e tin reuma. Mi sa ta kiko mas e tin, pero e tin reuma, anto te kere un poco mas. Con tal e digo mi ta tin un tempo, e ta tin hopi doló, eh, hopi doló kiko, el a operá kiko, anto e di el a give up, el a give up, anto e di e ta bai sigui mas kiko, bida, etcetera, etcetera. Anto e di, pasobra e brother ta biba na Hulanda, eh. Kinan anto ami ta na Kòrsou, dus mi no e konosé mi personal. Pero e di el a wak mi na televishon, ami ku dos o tres hende mas, pero e di ora ku mi a duna mi testimonio, e testimonio eigenlijk den entre ami ku e dos otronan, esun di mi a rake. Anto e di, hòmber, bèrdat hòmber. E di, wak e guy su testimonio, dus dime anto. Wak su testimonio, anto wak di, wak ami. Anto el a kompará su mes ku ami, el a mira ku su situashon ta hopi mas, òf laga mi bisa asin, ku esun di mi ta muchu mas èrg ku esun di dje. Poko anto e di, No, ki mi ta bai keha keda sintá kiko? Ata e gai ku tin un situashon muchu mas pió ku mi, ate ate ta smile ei. Anto e di, No, afe di dia ei el a lanta riba, anto sigui ku su bida, anto ya, ate ei te la te ta den fe, te ta den Cristo. Ke men pa bo sa ku ami no konosé e bròder, ta aki nan a bin konosé. Anto ta djasabra numa el a bisa mi koe, Bo komene dus pa bo komprondé atrobe si ami bai wak voorbeeld ku ok mi situashon riba su kurpa e ta bai kansa mi, pero si mi wak e efekto positivo ku e por krea tòg, También ke por ta un bendishon pa un otro, un, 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 sí, un bendishon pa un otro, un testimonio pa un otro, etcétera. Anto e ora ei mi ta bisa no, why not? Awor saka bon for dje. Right? Anto e ora ei den e, si bo wak den e sentido ei, e ta bira tòg un bendishon. Manera Pablo a bisa ku juist den mi debilidat, Einan mi ta fuerte. Right? Dus esei den kortiku mi por bisa bo us'é pa bon. Mi pone asina. Us'é pa bon. Usa bo situashon komo un tool pa inspirá miles. Right? Esei mi por bisa. Anto e panorama ta kambia. Panorama ta kambia mesora mesora. Positivismo ta kai aden, anto e ta bira un otro ko. Right? E journey otro ta bai kuminsá. Dios ta bolta e kapítulo pa bo, bo ta bai abo ku un otro kapítulo. Right? Un kapítulo yen di bendishon anto inspirashon pa otronan. Esei mi por duna komo un tip. Sí, sa kiko kiko mas. Lustra riba dje mi ruman, Clary. Bon. Sí, ken mas? Hende mas? Osea, ora nos ta clausura e ora ei. Nos ta clausura. Un palabra di orashon, laga nos sera. Tata di amor, nos ta gradesí bo, Señor, ku e parti final aki ku nos a deal kuné, papia fe, pensa fe, papia di kurashamentu, papia di konan positivo, pensa positivo. Señor, ta kosnan ku abo ke pasobra asina, Señor, nos por ta un testimonio pa abo, pa esnan rondó di nos, pa nan sa, Señor, apesar di tur kos, felisidat ta sintá den aseptá Kristu Hesus komo úniko Salbador, komo Rei di reinan i Señor di nos bida. Señor, bo a mustra nos tambe, Señor, ku e mundu aki no ta nos kas, nos ta peregrinonan. Nos tin ku move pa un pais muchu mas mihó, kual su arkitekto i su konstruktor ta Kristu Hesus. Nan el a bisa, Mi ta bai i prepará un lugá pa boso, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. I si no tabata asina lo mi no a bisa boso, Den kas di mi Tata tin hopi lugá. Si no tabata asina lo mi no a bisa boso. Asina ta, Señor, bo a prepará un lugá pa nos, pa kaminda bo ta, nos tambe por ta. Laga esakinan keda den nos mente, promesanan aki, o Tata, nos ta pidi, o Dios, den e nòmber di Hesus. Amen i amen. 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 Blessings. Amen. Amen. Yes. Felis atardi, mi rumannan. Felis Felis atardi. atardi, tur hende.